Bonjour les amis, aujourd'hui nous allons parler du bruit de la gifle. Alors, comment faire une belle gifle? Comme ça, mais plus techniquement, eh bien, il faut une belle intention. Ensuite, une compression au niveau du thorax. Un travail avec le palais et la langue. Et un écho, les trois ensemble. Le bruit de la gifle a été très utilisé au cinéma, notamment dans le film La Gifle. Dans les films de Bruce Lee. Ouais, qu'est-ce que tu veux? Oh, et aussi dans les films de... Oh oui, s'il te plaît. La semaine prochaine, les amis, revenez, parce que nous allons étudier le bruit de la grenouille. Là, dans la gorge. Tiens, prends ça là.